According to astute observers of human nature, ambition and travel differentiate the human consciousness from that of other animals. The moment human life emerges within the mother's womb, the desire for freedom inspires within us the drive to travel and to seek out new experiences. But the fact is that this statement is only half correct in its description of human nature, because if we accurately observe the profound workings of our mind, we'll come to find that travel does not at all differentiate us from other animals. We experience hunger, fear, and at times we sink into the depths of sadness and despair. Religion plays a role in guiding us out of the caves of ignorance, in the process expanding the definition of travel. Just as travel in the physical world is defined by the crossing of set boundaries, these boundaries become even more shifting as we travel into the world of our soul. The purpose of religion is to give hope to humanity, and it does seem worth it to seek out any way possible to liberate our short lives in this world from the prison of ignorance. In order to announce the strength of our faith in our religion, many of us go as far as to abandon worldly comforts and cross seas and oceans to seek enlightenment in the land of the Prophet. One example is the Islamic pilgrimage that our Spirit of Asia team is presenting in this episode. An Islamic pilgrimage on the path of faith. When speaking of Saudi Arabia, the largest country on the Arabian Peninsula, the first images that come to mind feature cities of religious importance. This is validated by the fact that Muslims from all over the world travel here to be close to their God. The Talbiyah is an Islamic prayer chanted by pilgrims as they perform the Hajj only for the glory of Allah. The Tawaf is an Islamic ritual of pilgrimage. During the Hajj and Umrah, which is the visitation of a Baytullah, Muslims go around the Kaaba, which is the most sacred site in Islam. On the pilgrimage to Mecca, a Muslim must first enter into Ihram, a state of purification through cleansing rituals. The pilgrims walk around the Baytullah, and during the Hajj or Umrah, they must drink water from the well of Samsam, which is a miraculously generated source of water located east of the Kaaba. The pilgrims must also travel back and forth between Safa and Marwa, which are two small hills now located in the Great Mosque. Then there is the Tahalan, or the hair clipping. Each ritual is a reenactment of the events in Islamic history and an expression of gratitude for God's blessings. The difference between the Umrah and the Hajj is that the Umrah is not obligatory. The Hajj is more time-consuming and involves more rituals and wajib acts. The Hajj necessitates traveling to and staying overnight in Mina, where a symbolic stoning ritual must be performed.
Pilgrims must fling pebbles at the three walls known as jamarat. For the Hajj, performing all of the required wajib acts and traveling to all of the sacred sites takes anywhere from 10 to 40 days, while the Umrah can be completed in just a few hours. The Umrah, which is a short Hajj, can be likened to the preparation of the body and mind before performing the actual Hajj, which begins in the month of Zulhijjah on the Islamic calendar. Our guide Sat Figi tells us about his memories of performing the Umrah. Over the years, the Haram Mosque has changed a great deal, including the grandeur of the architecture and the facilities tending to the convenience of the pilgrims within the mosque. But the most unforgettable experience is when one arrives at the gate. We enter the gate of Mecca, also known as Quran Gate, followed by the gate of Haram until we see the clock tower from a distance, with excitement beating within our hearts all along the way. We keep asking ourselves, have we really entered into the land of the Haram? The Haram Mosque compound hosts a total of 9 minarets, complete with ramps and elevators that connect with the central building. The first floor hosts the Kaaba, while the second floor features a pathway for wheelchair access to the Tawaf. Up on the third floor, there are also mobility scooters for elderly and special needs worshippers. These mobility services are priced at 100 Riyal, which is about 800 baht. The introduction of technology like the mobility scooters isn't the only innovation that can be observed around the Haram Mosque. Figi tells us that 4 or 5 years ago, the government would not have approved of pilgrims using mobile phones to take selfies with the mosque or the Kaaba in the background of the photos. But in the case of the Umrah in the new decade, mobile phones are not forbidden. On the contrary, the mosque has brought in new technology to help worshippers who are planning to perform the Hajj or the Umrah. One example are apps for mobile devices which can be downloaded for free and provide complete Hajj and Umrah guides, including step-by-step worshiping methods. There is also a things to do list in which the pilgrims can cross-check the essentials for the sacred journey. The list includes the names of the gates and important sites, all the way to the wearing of the ihram unstitched white fabric and the tahalan procedures. ปัจจุบันนี้นะครับการทำอุมเราะห์ได้มีวิวัฒนาการใหม่ๆหลายอย่างนะครับนอกจากอดีตแล้วซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำหลังจากการศึกษาทางกิตาบแล้วปัจจุบันนี้เรายังมีแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับเราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาได้เขาก็จะสอนเริ่มตั้งแต่วิธีการใส่อิหรอมนะครับขั้นตอนที่1เราต้องใส่ผ้ายังไงนะครับการใส่ผ้าอิซะวาริดะนะครับก็คือเราจะสวมยังไงเพราะว่าหลายท่านที่อ่านจากหนังสือเรามองไม่เห็นภาพว่าเราต้องใส่ยังไงแต่ในแอปพลิเคชันนี้สะดวกมากนะครับเราโหลดมาเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นได้ว่าใส่ชิ้นบนชิ้นล่างแล้วก็ทำให้มันแน่นยังไงนะครับหลังจากใส่อิหรอมแล้วนะครับเขาก็จะสเต็ปต่อไปก็วิธีการตะวัฟนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่เป็นแอนิเมชันออกมาเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะเริ่มจากไฟเขียวนะครับซึ่งปัจจุบันนี้บางท่านนี่อาจจะไม่ทราบว่าเริ่มที่ไหนนะครับเราก็มีเริ่มจากไฟเขียวรอบที่1นะครับรอบที่1วิ่งเดินไปนะครับเดินไปนะครับจนถึงนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ในแอปพลิเคชันก็จะบอกวิธีการทำอุมเราะห์อย่างถูกต้องก็คือเราถ้าสามารถไปสัมผัสหินดำได้นะครับเราก็จะทำการตะวาฟนะครับเริ่มจากรอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงรอบที่7นะครับหลังจากตะวาฟเสร็จแล้วนะครับเราสกิปมาตรงสเต็ปต่อไปก็คือนะครับวิธีการละหมาดซุนนัตนะครับซุนนัตตะวาฟนะครับหลังมักอมอิบรอฮิมเขาก็จะชี้ให้เราดูว่าวิธีการเราจะปฏิบัติอย่างไรนะครับหลังจากนั้นสเต็ปต่อไปแอปพลิเคชันนี้ดีมากก็จะบอกอีกทีหนึ่งว่าเรามุลตาซิมที่ไหนนะครับเราขอดุอาตรงไหนมุมที่เราจะไปดุอานะครับเราสามารถสังเกตได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับจนเสร็จสิ้นวิธีการทำอุมเราะห์นะครับนี่คือรูปแบบใหม่ที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้นะครับ The purpose of this technology is to provide Islamic worshippers with more modern conveniences, but the commercial and, by extension, the increasingly technological aspects of the pilgrimage have received criticism from the stricter members of the Muslim world. These criticisms suggest the dilution of the original concept of the Hajj, to teach Muslims to develop strength and endurance against challenging circumstances, while exhibiting a laborious demonstration of their faith. The Quran instructs Muslims of sufficient health and income to perform a pilgrimage to Mecca at least once in their lives. In centuries past, the Hajj was a most difficult undertaking, with the additional obstacle of having to purchase an expensive air ticket to have a spiritual experience at the birthplace of Islam. But nowadays air travel is much cheaper, and this greater accessibility to Mecca has revolutionized this sacred pilgrimage. And that's not all. The phenomenal growth of the Hajj industry has been accompanied by proportionate redevelopments in Mecca itself. The old mud brick streets have been transformed into a glittering mass of skyscrapers in a concrete jungle, complete with shopping malls and a full range of accommodations, from cheap hostels to luxury hotels. The Kacha district has notably seen an extreme transformation over the past few years. For our hotel, it's been working since 30 years in this location. For example, we can see some years ago there was so many hotels in front of us, but you can find few hotels around us because due to the third expansion of Haram, it was destroyed. They demolished every hotels and they just having this hotel in front side of this location. For our hotel, it's been working since 30 years. Alhamdulillah, we are serving Mu'tamirins and Hujjaj with what we have, Alhamdulillah. And for now, while comparing to the last year, this year we have to see that there is a shortage of Umrah people because due to the visas and everything. And commonly the price will hike on Ramadan and Hajj because that's a season for these peoples. For example, if a room rent is 100 in normal days, means in Ramadan it will be a room 300 to 400 riyal. You can see the difference between the normal days and Ramadan. For Hajj, it's totally different. A single bed will price 4,000 or 3,000 riyal, a single bed. This is a difference between the normal days and the season. The season is only one thing, Ramadan and Hajj. Since ancient times, the pilgrims of the Hajj have had to endure the higher test of faith, especially with temperatures reaching up to 45 degrees Celsius. But nowadays, the Great Mosque is entirely air-conditioned for the comfort of the pilgrims, thanks to one of the largest air conditioning systems in the entire world. Also, surrounding the ritual sites are newly paved roads and tunnels. Plus, air-conditioned motor coaches now transport tired and sweaty pilgrims to and from Mecca
and between some of the sacred sites. And for the exclusive class, like members of the royal family and other VIPs, the pilgrimage has become a form of extra luxurious religious tourism. ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งอาราฟัตนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญสำหรับผู้ที่จะมาประกอบพิธีฮัจญ์นี่คือแผนผังของอาราฟัตนะครับอาราฟัตเป็นวาญิบสำหรับทุกคนที่มาทำฮัจญ์จะต้องมาจุดนี้ดินแดนแห่งนี้ถึงจะได้ฮัจญ์ที่สมบูรณ์นะครับผู้ที่ไม่มาที่อาราฟัตก็จะไม่ได้รับฮัจญ์นะครับแผนผังนี้แสดงพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่เราอยู่พื้นที่สีแดงก็คือ you are here ก็คือเราอยู่ตรงนั้นนะครับอาราฟัตจะประกอบด้วยนะครับมีโรงพยาบาลนะครับสถานีตำรวจคลินิกและก็เร็วๆนี้นะครับทางการได้สร้างรถไฟฟ้านะครับสำหรับขนส่งฮุจญาตในช่วงพิธีการทำฮัจญ์นะครับก็คือรถไฟเนี่ยจะมีสถานีอาราฟัตอยู่3สถานีนะครับก็คืออาราฟัต1อาราฟัต2อาราฟัต3นะครับตามนี้นะครับอาราฟัตที่1อาราฟัตที่2อาราฟัตที่3นะครับแล้วก็จะมีสถานีที่มุสดาลิฟะห์และก็สถานีที่มีนานะครับแล้วก็จะมีสำหรับผู้ที่ไม่ได้เดินทางกับรถไฟนะครับก็จะมีทางเลือกก็คือเดินทางด้วยรถบัสนะครับซึ่งเป็นทางเลือกหลักที่ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกสมัยโบราณก็คือการเดินเท้านะครับซึ่งเป็นแบบอย่างของท่านนบีได้อยู่พักที่นี่แล้วก็หลังจากวันที่10 ซุลฮิจญะห์นะครับนบีได้เดินทางไปตะวาฟฮัจญ์วิดะนะครับโดยใช้ทางเดินเท้าแต่ปัจจุบันนี้รัฐบาลได้สร้างรถไฟแล้วก็ได้สร้างรถบัสนะครับขนส่งสาธารณะให้ความสะดวกแก่ฮุจญาต ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญในการทำฮัจญ์นะครับก็คือทุ่งมีนานะครับซึ่งเราอยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นสเตชันมีนา3คือสถานีรถไฟสุดท้ายนะครับจะมาบรรจบจากที่นี่นะครับจากอาราฟะห์มุสดาลิฟะห์มามีนานะครับการเดินทางนะครับสมัยก่อนจะลำบากกว่านี้เพราะว่าตามรอยเท้าท่านนบีเนี่ยครับก็จะมีทางที่เราเรียกว่าทางเดินเป็นทางเดินเท้าจากอาราฟะห์นะครับมามุสดาลิฟะห์แล้วก็มามีนาที่นี่นะครับหลังจากขว้างเสาหินแล้วทุกคนก็จะเดินทางไปตะวาฟนะครับตะวาฟฮัจญ์และหลังๆเนี่ยก็จะมีบริการขนส่งที่สะดวกสบายขึ้นก็คือเป็นรถบัสนะครับแล้วก็หลังสุดนี้ก็จะมีรถไฟที่เราเห็นนี่นะครับมีบริการ VIP ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ต้องการจะคือมาโดยทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ก็จะจอดอยู่สามารถที่จะแลนดิ้งได้ตรงขว้างเสาหินได้เลย From Mina, we travel by car for 20 minutes to our final destination, which is the factory that stores the Samsam water. It's the first and only factory of its kind guaranteed as authentic by the government. Figgy tells us that normally foreign Muslims are not permitted to purchase Samsam water here. But recently, Saudi Arabia has made many changes in the area of providing services for pilgrims. So additional Samsam drinking spots have been set up in Haram Mosque. Also, non-Muslim foreigners can purchase Samsam water to take back in the full quota. And it's here that our pilgrimage comes to an end. คนที่มาด้วยวีซ่าอุมเราะห์มาซื้อที่นี่เขาจะได้คนละ2 แกลลอน
แกลลอนละ5 ลิตรถ้าคนที่มีอิกอมะเขาได้เดือนหนึ่งได้จำกัดแค่4 แกลลอนแล้วก็มากกว่านี้ไม่ได้ต่อเดือนแล้วก็คนที่มีสัญชาติซาอุได้เดือนหนึ่ง10 แกลลอนต่อคนแต่ว่าบางในโรงงานขาย 3.5 ถ้าคนที่ต้องการมากกว่านั้นเขาก็ต้องมาซื้อข้างนอกที่เขาขายเมื่อกี้หน้าโรงงานเขาจะขายแกลลอนหนึ่ง7 ริยัลบางคนที่มาจากริยัดมาไกลๆเขาก็ไม่อยากเสียเวลาบางทีเขาก็รีบเขาก็มาซื้อที่คนขายทาง7 ริยัลเขาก็ได้ไปครับถ้าแกลลอนหนึ่งเนี่ยถ้าไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ในเมืองไทยนี่ราคาเท่าไหร่ที่เมืองไทยผมเคยซื้อแกลลอนหนึ่ง5 ลิตร1,000 บาทครับผม1,000 บาทแต่เพราะอะไรเมืองไทยยังไม่มีขายเพราะว่าเมืองไทยยังไม่ได้มีใครนำเข้ามาได้ครับผมส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาก็เป็นลักหิ้วมาหรือไม่ก็ซื้อมาจากเพื่อนหรือว่าจากญาตินำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับ This trip has proven to us that worldly things are subject to impermanence and that change is truly constant over time. This impermanence even applies to religious rites, which have come to incorporate new technology and conveniences to the point that the appropriateness of these recent additions must be questioned. But if modern-day Muslims truly understand the purpose of their pilgrimage and their true destination is to become closer to God, then in the process of becoming proper Muslims in the fuller sense, their purpose isn't so different from that of the original Islamic pilgrims who traveled here many centuries ago.